Goedemorgen allemaal. Kurang mantap sih. Goedemorgen allemaal. Hoe gaat het met jullie allemaal? Zijn jullie blij vandaag? Zeker. Zijn jullie gezegend vandaag? Amen, zeg dan. Amen. Mijn God is goed. God is good. All the time. God is good. Hallelujah. I believe in him. Amen. Praise the Heer. Saudara-saudara, Broeders en zusters, setan boleh bengang-bengong di sini ya dah. de duivel is hier aan het verpieteren. Tapi kita anak-anak Tuhan Maar wij, de kinderen van de Heer, harus berapi-api, wij amin. moeten vurig blijven. Karena Mazmur 150 ayat 1 katakan, Het Psalm 150 die zegt, biarlah semua yang bernafas memuji Tuhan. laat iedereen die dus adem gaat houden de God gaat loven. Haleluya. Halleluja. Karena kami percaya Wij geloven, bahwa Tuhan ada di tempat ini, amin. want de Heer is hier. Sebelum saudara tiba, dia sudah ada di sini, saudara-saudara. Voordat jullie aankomen zit Hij al Karena hier. Tuhan kita adalah omnipresent. Onze Amen. God is er overal Pada waktu aanwezig. kita memuji dan menyembah Dia, Als we Hem gaan loven en Dia prijzen, bertakhta di atas puji-pujian kita. zit Hij op de troon van onze lofprijzen. Katakan,
kiri kananmu, God is good. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are.
That is who you are. That is who you are. That is who you are. Yes, you are. Yes, you are. Oh my God. That is who you are. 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 Yes, you are my Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Yahweh, Adonai, you manifest Himself. Adonai will manifest Himself.
Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy. Holy. Yes, you are holy, Lord. For your name is holy. Holy, Lord. You enter holy of holies, enter the holies of holies.
Yahweh, Rafa, Elohim, Shaddai, Adonai will manifest Himself. Yahweh, Yahweh. Will manifest Come on, Jesus. Sorak-sorai untuk Tuhan. Yes. Dat kan wat doen, Jezus. Saudara tahu Broeders en zusters, bahwa Tuhan melihat dari atas. dat de Heer van boven gaat kijken. Tuhan tidak melihat rupamu elok atau jelek. De Heer kijkt niet of je mooi bent of lelijk bent. Tuhan hanya melihat hati saudara dan De saya. Heer kijkt alleen maar naar jullie harten. Dia hanya menuju satu Hij kijkt naar één, hati saudara. jullie harten. Karena itulah tempat tinggal Tuhan Want dat is zijn plek, di hati saudara dan saya. in jullie harten. Di mana Tuhan telah memulihkan hati saudara dan saya. Waar hij dus jullie harten hersteld heeft en ook mijn hart. Dulu kita suka membohong. Vroeger gingen we vaak liegen.
Dulu kita suka menipu. Vroeger gingen we vaak vals spelen. Dulu Vals. kita suka menyolong. Vroeger willen we altijd vooraan staan. Tetapi pada waktu Tuhan tinggal di hati saudara, Maar toen de Heer in jullie harten woont, Dia mulai mengubah. begon Hij jullie te veranderen. Dia nggak mengubah langsung saudara-saudara, Hij gaat niet gelijk alles tapi dia ubah veranderen, sedikit-sedikit. maar beetje bij beetje gaat Karena Hij kalau dus kita veranderen. langsung diubah, Want als wij gelijk veranderd kita langsung worden, kaget saudara-saudara. zijn we gelijk verbaasd. Akhirnya kena jantung, ya nggak? Jadi saudara-saudara, ingat, Broeders en zusters, kita harus menyadari wij moeten dus beseffen bahwa Tuhan berada di dalam Anda. dat de Heer in jullie is. Amin. Ada amin saudara-saudara? We zijn amen, broeders en Kita zusters. harus sadari ini semuanya saudara-saudara. Dit moeten we allemaal beseffen, broeders Bahwa en zusters. Tuhan berada bersama dengan Anda. Dat de Heer in jullie zit. Je moet beseffen dat God bij je is. Amen. Mantap nggak saudara-saudara? Katakan mantap. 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 Bukan istri yang ada di hati saudara saja, Niet alleen maar je vrouw zit in je hart, tapi ada Tuhan yang pertama-tama di sini. maar op de eerste plek is de Heer die in jullie hart zit. Amen, broeders en Tuhan zusters. di atas istri saudara atau di bawah? Amin. Is de Heer boven jullie vrouw, is de Heer onder jullie vrouw. De Heer is boven jullie vrouw. Amin saudara-saudara. Amen, broeders Jadi en zusters. istri-istri jangan terlalu banyak capi-capi ya. You know capi-capi? Dus vrouwen, jullie Orang moeten niet te Tionghoa veel bilang, gaan Ni capi-capi eisen. ha. Jullie moeten niet te veel gaan eisen. Haleluya, puji Tuhan. Jadi kita harus sadar bahwa Tuhan berada bersama kita. Dus wij moeten beseffen dat de Heer met ons is. Ini dari dasar firman Tuhan saya Dit is dus ambil de basis van het woord van de Heer. dari Matius 28 ayat 20b. Ik heb dus genomen vanuit Mattheüs 28, vers 20b. En vergeet dit niet. Ik ben altijd bij u tot het einde van de tijd. Sudah berapa kali saudara baca ini firman Matius Hoeveel keer 28? hebben jullie dit al gelezen? In Mattheüs Tetapi 20, dikatakan di 28. sini, en vergeet dit niet. Amin. Katakan. Masih kurang nih, kita ada 20 orang di sini, man. 30 lagi. Amin saudara-saudara. Amin. Diulangi lagi. We moeten nog een keertje herhalen. Dit niet. Ik ben altijd bij u tot het einde van de tijd. Amin. Amin. Welke tijd is dat saudara-saudara? Jezus datang. Uw tijd of mijn tijd of zijn tijd? Welke tijd is het? Saya rasa kita punya waktu saudara-saudara, bukan Tuhan punya waktu ini saudara-saudara. Ik denk dat het onze tijd is, niet de tijd van de Heer. Percaya nggak? Ya. Geloven jullie dat? Ini bukan Tuhan punya waktu. Dit is niet de tijd van de Tot Heer. einde van de tijd. Oh iya. Even goed lezen. Bukan Tuhan punya waktu ya. Dit is dus niet de tijd van de Heer. Jadi waktunya saudara Dus jullie tijd. yang dimaksud di sini adalah selama hidupan saudara. Dit is dus de tijd zolang je leeft. Kehidupan saudara ada waktunya nggak? Jullie leven heeft toch een tijd, Tuhan katakan sampai kamu kembali ke tanah. Amin. totdat jullie dus teruggaan naar de aarde. Aku tetap bersama engkau. Ben ik Coba bij kiri jullie. kanan katakan, Tuhan tetap bersama engkau. Tunjuk anakmu, tunjuk suami istrimu. God is altijd Dia met tetap ons. sama kamu. Terima kasih. Terima kasih. Amin. Besefen ini saudara-saudara. Jullie moeten beseffen, broeders en Tadi zusters. waktu Broeder Albert, saya katakan sama Broeder Albert, broer, kijk, je moet weer beseffen dat God bij je is. Wauw, powerful, zegt hij. Want tegenwoordig alleen maar automatisch. Klopt nggak? Iya. Udah bukan analog lagi, tapi otomatis. Tegenwoordig is het een automatisch dat we Saya zo mau tanya sama denken. saudara. Ik wil jullie vragen. Saudara ada pernah ingat nomor telepon saya nggak? Hebben jullie ooit mijn telefoonnummer Cuma geweten? hanya ingat nama saya Teddy, tik keluar nomornya, betul? Iya. Dulu kita derain saudara-saudara, ingat nggak? Pakai itu telepon 2. En put het er Jullie weten alleen maar mijn naam, Teddy Leum. Maar mijn telefoonnummer weten jullie Kita niet. ingat saudara-saudara. Dat weten we niet. Lu tahu nggak?
nomor teleponnya PT Angin Ribut. Nah, tahu? Oh iya Pak Teddy, 06281222222. Nah, itu aja. Betul nggak dulu? Tapi sekarang Maar tegenwoordig Googlen namanya keluar PT ini Pak. we hoeven alleen maar te googlen, een naam intypen en dan komt alles eruit. Dan itu Matius ini firman Tuhan yang hidup, En in dit Mattheüs is het de levende God yang Jezus, setiap hari baru, saudara-saudara. die iedere dag nieuw is. Dikatakan hij vergeet dit niet. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. En ik ben met u tot het einde van de tijd. Zamannya siapa? Zamannya Welke Tuhan, tijd? tidak zamannya kita. In onze tijd. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Wow, powerful betul. Het is zo krachtig. Di Yesaya 49 ayat 15 In Jesaja 49 vers 15 dikatakan begini. werd zo gezegd. Dapatkah seorang perempuan melupakan bayinya sehingga ia tidak menyayangi anak dari kandungannya? Sekalipun dia melupakannya, aku tidak akan melupakan engkau. Nooit kan een moeder haar kleine kind vergeten en niet van haar eigen zoon houden. Ook al zou dat kunnen, dan zou ik u nog niet vergeten. En dat is Jezus die je aanbidt. Ja, Ini dia nih Tuhan kita, saudara-saudara. dit is onze God, broeders en Bukan yang zusters. Tuhan ada bayang-bayangan, tidak. Het is niet alleen maar een Jangan ada schemering van bayang-bayangan, saudara-saudara. Er is dus geen schemering van Tapi hem. kita harus menyadari bahwa dia ada di dalam kehidupan saudara. Wij moeten dus Ada di beseffen hati saudara. dat hij in ons leven is en dat hij in ons harten zit. Dat moet jullie niet vergeten. Seorang ibu dia bisa melempar anaknya begitu saja, benar. Een moeder kan gewoon een kind weggooien, Padahal ibu itu sudah menyusui anaknya. terwijl zij eigenlijk al het kind heeft gevoed. Dia mengasihi anaknya. Zij heeft dat kind lief, Tetapi dia bisa melepaskan. maar ze kan de zoon ook, of dat kind ook loslaten. Tapi Tuhan katakan, Maar de Heer zegt, sekalipun dia melupakannya, aku tidak akan melupakan engkau. ik zal jullie dus nooit vergeten, zegt de Heer. Yes. Ya itu dia Kalau tuh. kita bilang yes, berarti kita menyatakan bahwa Tuhan ada di kita. Wij zeggen dat de Heer in ons is. Wow, powerful saudara-saudara. Saudara, kita harus menyimak beberapa kupasan dari firman ini, saudara-saudara. Wij moeten dus dit woord eventjes verder gaan uitpluizen. Bagaimana menyadari keberadaan Tuhan Hoe wij dus de aanwezigheid van onze Heer dan apa untungnya bagi kita orang percaya. en wat wij dus als winst hebben als gelovigen. Bersama Tuhan tidak pernah rugi. Met de Heer lijden wij nooit verlies. Tuhan tidak pernah merugikan. De Heer zal jullie dus nooit verlies laten lijden. Tetapi Tuhan memuaskan kita. Maar de Heer zal ons dus allemaal alle wensen gaan vervullen. Bagaimana menyadari keberadaan Tuhan? Hoe kunnen we beseffen dat de Heer er is? Kita harus berjalan dengan iman, bukan dengan melihat. Wij moeten dus in geloof gaan wandelen, niet door het zien. Ingat, Denk eraan. iman adalah Geloof is dasar dan segala. iman datangnya dari het geloof komt van het horen. firman Tuhan. Horen van het woord van de Heer. Amin. Amen. Jadi saudara-saudara, Dus broeders en zusters, kita harus berjalan dengan iman, bukan dengan melihat. wij moeten dus in geloof gaan wandelen en niet door het zien. Kita lihat di firman Tuhan 2 Korintus 5 ayat 7. We kijken naar het woord van 2 Korintiërs 5 vers 7. Door het geloof en niet door het zien weten wij dat dit waar is. Amin. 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 Amin.
Nee, en vergeet dit niet. Halleluja. Wij, saudara-saudara, kalau kita Broeders en zusters, jasmani, als wij dus lichamelijk, mengenai tentang jasmani, we gaan praten over lichamelijk, semakin hari semakin berkurang. worden we dus met de dag minder. Benar? Ja. Siapa yang semakin hari semakin bertambah? Wie Jasmani. wordt met de dag krachtiger? Hah? Waktu kita seumur 40-42 so cari-cari bril, ya toh. Met 40-42 moeten we al een bril op. Begitu sesuatu yang mau beli dari rumah mesti catat-catat dulu toh. Als we iets Mau willen gaan boodschappen, kopen, ja, toch? ja, als we boodschappen willen gaan halen, moeten we Dulu kita allemaal waktu masih opschrijven. muda, Vroeger toen we jong waren, ayo kita boodschappen langsung ting. we gaan boodschappen halen en dan kan je alles pakken. Sekarang kita mesti tulis tuh. En tegenwoordig moeten we dus allemaal opschrijven. Firman Tuhan hidup, saudara-saudara. Het woord van de En Heer leeft. vergeet dit niet. Matius 28 ayat 20. Kembali lagi Mattheus 28 vers 20. diingatkan kembali, saudara percaya bukan karena melihat. Dus jullie geloven doordat jullie dat gezien hebben. 2 Korintus 5 ayat 7. Door het geloof en niet door het zien weten wij dat dit waar is. Amen. Wow, saudara-saudara, ada satu kesaksian Broeders en saudara-saudara. zusters, er is een getuigenis. Ibu Debbie kalau nggak salah, dia tidak pernah tahu bahwa dia harus mendoakan orang. Onze zuster Debbie, die wist niet dat zij dus voor iemand kan bidden. Kalau untuk pesta, untuk ulang tahun, Voor een feest, voor een verjaardagsfeest bijvoorbeeld. dia tahu. Ja, weet ze. Tetapi kalau lagi di rumah sakit, mana tahu dia. Maar als iemand in het ziekenhuis ligt, wist ze niet dat je dus kan bidden voor die persoon. Benar? Ja. Dia nggak pernah tahu, nggak pernah melihat. Zij wist het niet en ze heeft het nooit Tapi gezien. karena dia percaya, Maar omdat ze gelooft, pada waktu dia sakit, toen ze ziek was, dia bisa mendoakan orang sakit. kan ze dus voor haar kamergenoot bidden. Bagaimana tuh orang yang sakit didoakan oleh Suster Debbie? Toen die kamergenoot van haar door haar gebeden werd, Dia bersaksi nih. zij heeft dus een getuigenis Dia bilang afgegeven. saya sudah berkali-kali dioperasi. Ik ben zoveel keren geopereerd. Saya banyak masuk rumah sakit. Ik ben zoveel keren in het Kalau ziekenhuis saya masuk beland. di kamar rumah sakit, Toen ik in de kamer van het ziekenhuis yang kwam, ada cuma sedih nangis. was alleen maar droevigheid. Tetapi pada waktu saya ada di kamar ini, Maar toen ik in deze kamer Ibu was Debbie doakan saya. en zuster Ada Debbie sukacita. en Debbie heeft voor haar gebeden, is er blijdschap. Itu Tuhan ada. Dat betekent dat de Heer Tuhan is. ada di mana saja. De Heer is overal. Omnipresent. Hij is overal aanwezig. Dia ada di sini sekarang. Dia ada di Dubai. Wih, Dubai loh. Mungkin saya akan ke Dubai. Hij is hier, hij is in Dubai. Saudara-saudara, Broeders en zusters, itulah keberadaan Tuhan. Ingat, dat is wat de Heer is. jangan disia-siakan. Jullie moeten hem dus niet voor niks gaan beschouwen, zeg maar. Jangan bilang mana ada Tuhan. Jullie moeten niet zeggen, waar is God? Kita harus beseffen bahwa dia ada. Wij moeten weten dat hij er is. Amin. Yang kedua, Punt 2. jadi yang pertama kita harus berjalan dengan iman ya. Dus de eerste punt was, wij moeten dus in geloof gaan wandelen. Yang kedua, Punt 2. kita harus memegang janjinya bahwa ia tidak meninggalkan kita. Wij moeten zijn belofte vasthouden dat hij ons nooit zal verlaten. Ini janji Tuhan. Dit is de belofte van de Heer. Tadi kita sudah baca di Yesaya 49 ayat yang kelima. Coba satu kali lagi. We hebben Jesaja 49 vers 5 Coba gelezen. Mike. Nooit kan een moeder haar kleine kind vergeten en niet van haar eigen zoon houden. Ook al zou dat kunnen, dan zou ik u nog niet vergeten. Ini firman Tuhan kepada Yesaya. Yesaya kasih kepada jemaat di sana.
Dit is het woord wat de Heer aan Jesaja heeft gegeven en Jesaja heeft het doorgegeven aan de menigte. Nanti lebih dalam lagi, lebih mantap lagi. Straks gaan we dus verder kijken. Jadi yang kedua, kita harus memegang janjinya. Dus het tweede punt is, wij moeten zijn beloftes vasthouden. Memegang janjinya. Zijn beloftes vasthouden, broeders en zusters. Jangan pegang janji saya. Niet mijn beloftes Tapi vasthouden. kebanyakan orang pegang janji saya. Wah, Pak Agam katanya mau besuk saya. Wah, janji itu Maar dipegang. de meeste terus. mensen die houden dus aan mijn belofte vast. Sampai tidur pun kagak lupa. Af en toe is het zo dat ze, als ze gaan slapen, mij ook niet vergeten. Padahal udah 2 tahun nggak ketemu. Terwijl we elkaar al 2 jaar Masih niet hebben kata-kata gezien. itu keluar. Pak Agam waktu itu janji nggak besuk. Aduh, Adam heeft beloofd om mij op te zoeken, maar hij is nog niet geweest. Jangan pegang janji saya. Niet mijn beloftes vasthouden. Tuhan punya janji. De Heer heeft zijn belofte. Tuhan punya janji. De Heer heeft zijn beloftes. Jangan lupa. Benar? Tuhan punya janji tuh. Mau punya lagu bagaimana bro? Coba tolong. Oh saya tahu. Saudara-saudara, Tuhan punya janji. Jangan lupa ini. Niet vergeten. Yang ketiga, Punt 3. bagaimana menyadari keberadaan Tuhan? Hoe moeten we weten dat de Heer er is? Kita harus menyadari bahwa segala berkat, Wij moeten beseffen, dus alle zegeningen, pertolongan, zijn hulp dan setiap mujizat en alle wonderen adalah keberadaannya bersama kita. dat is dus zijn aanwezigheid met ons. Jadi ingat, Dus even eraan denken. segala berkat, Alle zegeningen, segala pertolongannya, alle hulp dan setiap mujizat en alle wonderen. adalah bukti Er zijn dus allemaal het bewijs keberadaannya Tuhan. dat hij aanwezig is. Jangan pikir, oh karena gua kerja keras terus. Dus jullie moeten niet denken dat het van jezelf komt, dat je hard hebt gewerkt of zo. Nee. Bagi Tuhan ngana kerja keras, Tuhan kasih tabung bang, sudah. Sakit, Als je dus hard aan het werk bent, kan God jou een klap geven. benar? Kelap sang Tuhan, bang, seperti Als de Heer jou... Job, you know Job, Ayub. Nah. Ja. Dan net als bij Job, ja. Jadi kita harus menyadari Wij moeten dus beseffen bahwa berkat, dat de zegeningen, pertolongan, zijn dan hulp mujizat en zijn wonderen, itu bukti keberadaannya Tuhan. dat is dus het bewijs dat de Heer er is. Hari Jumat kemarin Vrijdag jongstleden kita ada pujian penyembahan, hebben we gebed, kita sharing, we hebben gedeeld dan saya percaya Tuhan ada hadir di tempat itu. en ik weet dat de Heer aanwezig was. Suster Debbie dia katakan, Zuster Debbie heeft gezegd, Pak Gem, pak hem. saya sudah selesai dari operasi, Ik ben dus klaar met mijn operaties, tetapi stoma masih ada di perut saya. maar mijn stoma is er nog. Tapi saya tahu janji Tuhan, Maar ik weet wat de Heer mij stoma beloofde. itu akan keluar. Dat de stoma dus al hersteld zal Saya katakan worden. kepada Debbie, Hij zegt tegen haar, habis kita pujian, kita sharing, nadat we aanbidding hebben gedaan, kita akan doakan Debbie. zullen we voor Debbie gaan bidden. Yang saya tangkap dari Debbie adalah Dat wat ik dus heb begrepen van Debbie, dia mengetahui zij weet, segala kuasa yang diberikan oleh Debbie dari Tuhan kepada Debbie. alle macht wat de Heer aan Debbie heeft gegeven. 2 kali dia dioperasi ya. 2 keer is ze geopereerd. Operasi bukan operasi biasa, Het is niet een gewone Operatie eenvoudige proces, een hele grote tapi dia operatie. tahu Maar zij bahwa ini weet, adalah pertolongan Tuhan. dit is dus de hulp van de Heer. Saya katakan begini, waktu dia habis kesaksian, Nadat ze de getuigenis heeft gegeven, mari kita naikkan pujian. hebben we gezongen. Bukan dengan kekuatanku, Niet met ku mijn eigen kracht. dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Tak aku sendiri. Saudara-saudara, waktu kita menyanyi itu banyak yang nangis. Dia nangis. Toen wij dat lied hebben gezongen, zijn er velen die gingen huilen.
Tuhan Heer. yang ada di dalam. Heer, de Heer was erbij. Tanda terima kasih kita kepada Tuhan Als teken van onze dankbaarheid karena naar de kuasa Heer toe. Tuhan. Want de macht van de Heer, Tuhan yang mengatur semua kehidupan saudara. de Heer regelt al je leven. Tidak ada satu yang tidak diatur oleh Tuhan. Er is geen enkel stap die Hij dus niet gaat Tuhan regelen. kontrol kehidupan saudara. De Heer controleert jullie leven. Bagaimana menyadari keberadaan Tuhan yang ketiga sekarang? Hoe moeten we beseffen de derde punt dat de Heer is? Firman-Nya ada di sini di Bilangan 14 ayat 11 di Indonesia, tapi di Nederland 14 10b. Het woord is in Numeri- nummer 14 14. B di B. Oh, dat is 10. Dit is het. Indonesia 11, maar in Nederland is 14. 14:10. Sorry. Tuhan berfirman kepada Musa. God zei tegen Mozes, 11, even de 11. Indonesia, ya. Tuhan berfirman kepada Musa. Ya, Ibu. ja, God zei tegen Mozes, Dia katakan begini hij zei zo kepada Musa. tegen Mozes, Kalau bahasa saya nih misalnya. dat is dus mijn taal. Berapa lama lagi bangsa ini menista aku? Hoe lang zal dit volk mij nog vernederen? Dan berapa lama lagi mereka tidak mau percaya kepadaku? En hoe lang zullen ze mij dus niet geloven? Sekalipun sudah ada segala tanda mujizat yang kulakukan di tengah-tengah mereka. Ondanks dat ik zoveel wonderen heb gedaan. Firman ini kepada Moses. Dit is het woord naar Mozes Tuhan toe. katakan kepada Musa. De Heer zei tegen Mozes, Karena Musa adalah yang bertanggung jawab kepada Tuhan. want Mozes die heeft dus de verantwoording naar de Heer toe. Waktu bangsa Israel dikeluarkan dari Egypte. Toen de Israëlieten uit Egypte eruit verbannen werd, ja, Benar? ja. Jadi saudara-saudara, begitu banyak mujizat yang dibuat oleh Tuhan. Er zijn zoveel wonderen wat de Heer heeft gedaan. Benar? Ja. Kalau kita baca di perjanjian lama. Als wij dus in het Oude Testament gaan Bagaimana lezen, waktu Musa mau mengeluarkan bangsa Israel. hoe de Heer de Israëlieten dus uit Egypte willen gaan leiden. Dia mesti minta izin dulu kepada Firaun. Mozes moet dus eerst permissie vragen aan de Sampai Firaun. mujizat-mujizat diadakan oleh Tuhan. Er zijn zoveel wonderen gebeurd of gedaan door de Heer. Akhirnya orang-orang Israel itu dibebaskan. Uiteindelijk zijn de Israëlieten vrij. Waktu sampai dibebaskan oleh Tuhan. Toen ze vrij waren door de Heer, Moses dia mesti naik ke gunung Sinai. Mozes moest naar de berg Sinai op. Orang-orang Israel di sana menunggu Musa. De Israëlieten hebben op Mozes gewacht. Musa nggak turun-turun, saudara-saudara. Mozes kwam niet naar beneden. Ditungguin kok nggak turun-turun. Zij wachten op hem en hij kwam maar niet. Apa yang terjadi kepada Wat bangsa? is er gebeurd? Bij het volk. Bangsa itu mulai mengeluarkan dengan kedagingannya mereka. Het volk kwam met hun vlees, Dia bangun Vleeselijke- lembu dari emas. vleeselijke dingen. Ze hebben dus een gouden kalf gemaakt. Dia berpesta fora. Ze gingen dus feest Dia vieren. tidak mau menunggu Moses. Ze hebben dus niet op Mozes gewacht. Inilah yang dikatakan Tuhan. Dit is wat de Heer zegt. Berapa lama lagi bangsa ini menista aku? Hoe lang zal dit volk mij nog Dan berapa lama lagi teleurstellen? mereka tidak mau percaya kepadaku? En hoe lang zullen ze dus nog niet geloven in mij? Sekalipun sudah ada segala tanda mujizat yang dilakukan. Ondanks dat ik zoveel wonderen heb gemaakt. Saudara-saudara, Broeders en zusters, ini Tuhan menyatakan de Heer zegt bahwa Tuhan ada bersama saudara. dat
hij met jullie is. Dia ada sama-sama Musa. Hij was met Mozes Dia samen. berbicara bersama Musa. Hij praat tegen Mozes. Apakah Tuhan kita yang dulu berbicara tidak berbicara sekarang kepada kita? De Heer die vroeger tegen Mozes heeft gepraat, die praat ook tegen ons. Amin. Amin. Dia bicara juga dengan kita. Hij praat ook zo tegen ons. Melalui kejadian-kejadian yang kita alami. Langs alle gebeuren die wij dus meegemaakt hebben. Apakah itu mujizat yang kita alami? Zij het wonderen die wij dus Apakah itu berkat yang kita alami? of zegeningen die wij Itu ervaren hebben. tandanya Dat zijn bahwa ze Tuhan tekenen ada bersama saudara. dat de Heer met ons is. Apakah keuntungan yang kita dapatkan Wat is profijt wat wij dus hebben jika kita menyadari keberadaan Tuhan bersama kita? als wij beseffen dat God met ons is? Ada yang tahu nggak kira-kira? Weet iemand dat Ini ervan? firman udah beken sekali. Dit woord is al zo bekend. Pertama, kita tidak takut apapun. Punt 1. Wij vrezen niks. We hebben niks te vrezen. Roma 8 ayat yang ke-30. En Romeinen 8 vers 30. Sebab itu apakah yang akan kita katakan tentang semuanya itu? Jika Allah di pihak kita, siapakah yang akan melawan kita? Wat kunnen wij hier nog over zeggen? Als God aan onze kant staat, zal dan tegen ons. Bro, paten of niet, bro? Paten of niet, bro? Power of niet? Kracht, hè? Percaya? Geloven jullie dit? Percaya nggak nih? Ya, amin. Saudara-saudara, Broeders en zusters, 3-4 bulan lalu 3-4 maanden geleden di pekerjaan saya op mijn werk ada satu spuitkabine baru. is er een nieuwe spuitcabine. Terus ada beberapa bedrijf En er zijn een paar bedrijven yang diundi. die dus die moeten loten. Bedrijf saya juga ada di situ. Mijn bedrijf was ook daar. Sebelum mereka memilih bedrijf-bedrijf, Voordat ze dus gaan loten, welk bedrijf dat krijgt, tentunya mereka informasi dulu, bedrijf ini, bedrijf itu. hebben ze vooraf aan geïnformeerd. Ada 4 bedrijf, Er waren 4 bedrijven, termasuk saya. met mij ook erbij. 3 bedrijf ini, saudara-saudara, De andere 3 bedrijven, bedrijfnya raksasa. dat zijn gigantisch grote bedrijven. Nederlands punya ya. Grote Nederlandse bedrijven. Heijmans. Heijmans, ja. Gitu aja. Onder andere Heijmans. Broeder de Jong. Mengenai filters ya. Over de filters, ja. Instalasi VDI Vandor Of VD, ja, vandoor. sama Sakita RND Air Technics PV. Dicek. Ze hebben alles. Bedrijf ini yang pertama, wow, ada beberapa vestiging. De eerste bedrijf heeft heel veel vestigingen. Alamatnya juga tentunya bedrijf terrein ya. En adres is ook een bedrijventerrein. Nah, 3-3-nya sama saudara. Alle 3 di waren bedrijf hetzelfde. Ze hebben allemaal grote bedrijven. hanya bedrijf saya aja. Die zijn genoemd. Alamatnya rumah. Alleen mijn bedrijf heeft als adres mijn huisadres. Personelnya cuma 4 orang. Die alleen maar 4 personen. Yang 3 ini yang ratusan. En de andere 3 grote bedrijven hebben honderden personeels. Wow. Saudara-saudara, waktu saya dengar itu, Toen ik dat saya hoorde, cuma bilang begini, ik heb alleen maar gezegd, Tuhan, Heer, waktu Engkau bawa saya ke tempat ini, toen u mij hier naartoe bracht, saya tahu weet ik, bahwa ini adalah pilihan-Mu, Tuhan. dit is uw keuze, Heer. Dan saya membaca firman-Mu, Ik heb uw woord aku gelezen, bukan menjadi ekor tetapi menjadi kepala. dat ik dus niet de staart word, maar ik word het Walaupun hoofd. mereka giant bedrijf, so Tuhan, Ondanks dat ze hele grote bedrijven tetapi zijn, aku tidak lupa firman-Mu. maar ik vergeet jouw woord Tuhan, niet. Heer, pada waktu pintu terbuka bagiku, Tuhan, als de deur opengemaakt door u, Heer, pintu itu tetap terbuka. zal de deur open blijven. Saya duduk bersama-sama. Ik ging zitten met de anderen. Satu bedrijf punya inkoper, apa tuh maksudnya?
Ja, de salesman. Ya, the salesman. Dus alle bedrijven hebben de Dia yang salesman. menentukan. Die heeft dus bepaald wie de opdracht krijgt. Dia duduk sama kita, saya sama teman saya, sama dia sendiri ya. Ja, ik met mijn Jadi vriend. kita bertiga. We waren dus met z'n drietjes met de sales managers. Dia bilang begini, Ze hebben gezegd, saya ik tahu ini bedrijf ini, dia bilang begini. ken deze drie grote bedrijven. Tapi Maar, mereka, zij, kita punya apa namanya direktur. ja, de Dia bilang direct, ini bedrijf siapa nih yang kecil begini? en die directeur zei van wie is dit Udah gitu kleine nggak bedrijf? bonafit. Dat is niet bonafide. Niet winstgevend. Benar? Tapi belakangnya siapa? Yesus kita yang bonafit. Maar wie staat achter mijn bedrijf? Dat is onze Heer Dia Jezus. katakan begini, Hij dia zegt, bilang begini, ini tiga nih raksasa. die zijn drie Tetapi gigantisch yang grote terpilih bedrijven. kamu. Saya Maar bilang, Tuhan gua besar. mijn bedrijf werd gekozen, dus God was getuige. Great is our God. Saudara-saudara, kalau aku mau mendengar ini, aku alami ini, Broeders en zusters, toen ik dit meegemaakt tidak heb, habis-habisnya saya berterima kasih kepada Tuhan. dat was oneindig dat ik de Heer Kemanapun kon saya danken. pergi, Waar ik naartoe ga, waar Karena ik ook saya naartoe tahu. ga. Want ik weet, Berkat, pertolongan, mujizat, zegeningen, hulp en de tanda wonderen, bahwa Tuhan bersama saya. dat is een teken dat de Heer met mij is. Tanda bahwa Tuhan bersama kita. Dat is een teken dat de Heer met ons is. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Jadi ingat firman ini Roma 8 ayat 31. Dus denk aan de vers van Romeinen 8 vers 31. Wat kunnen wij hier nog over zeggen? Als God aan onze kant staat, wie zal dan tegen ons zijn? Niemand. Amin. Halleluja. Seterusnya, Verder, tadi apakah keuntungan kita wat is onze profijt yang kita dapatkan jika kita menyadari Tuhan bersama kita? als wij beseffen dat de Heer met ons is? Wat is onze voordeel? Roma 8 ayat 31. Ingat. Dat staat in Romeinen 8 vers 31. Seterusnya, yang kedua, kita akan terlatih dalam setiap keadaan yang Tuhan izinkan terjadi, suka atau duka. Wij zullen dus getraind zijn in alle gebeuren wat de Heer wil. Zowel in vreugde en ook in verdriet. Vreugde en Verdriet. suka en kebanyakan kita mau sukanya. We willen meer blij zijn dan dat verdriet. Suka berterima kasih. Nah, We willen graag danken. suka memberi, We willen graag suka geven. terima, semuanya suka. We willen graag aannemen. Nah, tapi kalau duka ini saudara-saudara, Maar verdriet, broeders en zusters. tapi karena kita tahu, kita menyadari bahwa Tuhan ada bersama kita, Maar als we beseffen dat de Heer met ons is, walaupun duka, ondanks het verdriet, kita tetap bersuka cita di dalam Tuhan. blijven we dus blij zijn in de Heer. Mau lihat firman-Nya, saudara? Willen jullie het woord zien, broeders en zusters? Ayub 1 ayat 20 sama 21. Job Laat. 1 vers 20 en 21. Mantap. Job stond op, scheurde zijn kleren als teken van zijn vreselijke verdriet en viel op de grond neer. Ayat 21. Vers 21. Naakt werd ik geboren, zei hij, en ik zal net zo naakt zijn wanneer ik sterf. De Heer gaf mij alles wat ik bezat. Hij heeft het mij nu weer afgenomen. Gezegend is de naam van de Heer. Wow. Saudara-saudara tahu Ayub mengalami apa, saudara-saudara? Weten jullie wat Job meegemaakt heeft? Tinggalkan oleh teman-temannya. Zijn vrienden hebben hem Istrinya verlaten. mati, Zijn vrouw is doodgegaan. anak-anaknya, Zijn kinderen zijn dood. binatangnya pun. Al zijn vee zijn dood. Tapi dia masih mengatakan begini, Maar hij zegt nog, dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku. Dengan telanjang juga aku akan kembali ke dalamnya. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil.
Terpujilah nama Tuhan. Blessed be the name of the Lord. Amin. Pengalaman Ayub. Siapa yang pernah ngalamin seperti Ayub? Wie heeft ooit meegemaakt met de Job? Tidak bisa dibandingkan ya. We kunnen dat Mungkin niet ya. vergelijken. Mungkin. Tapi lihat Ayub tetap. Karena Ayub menyadari bahwa Tuhan ada. Tuhan ada di dia. Job beseft Bersama dia. dat de Heer met hem is. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en Yang zusters. terakhir saya undang pemain musik. Laatste punt. Ik nodig de muzikanten uit. Apakah keuntungan yang kita dapatkan Wat is het profijt wat wij dus krijgen jika kita menyadari keberadaan Tuhan bersama kita? als wij beseffen dat de Heer met ons is? Kita berjalan dengan penuh dengan tanggung jawab. Wij wandelen met verantwoording. Karena matanya menjelajahi seluruh bumi. Want zijn ogen die dwaalt over de hele wereld. Tadi kita nyanyi tuh. We hebben zoveel When gezongen. I don't see it, you working. Tapi mata Tuhan melihat terus. Dia bekerja, saudara-saudara, jangan Maar de main-main. ogen van de Dia nggak pernah Heer, die tidur. ziet alles. Hij slaapt nooit. Dia nggak pernah kayak kita tidur terus. Hij is niet net als wij die altijd gaan slapen. Of die, Tuhan nggak pernah tidur, saudara-saudara. God slaapt Yang nooit. namanya Tuhan ya kan, dia bisa bikin apa saja. Hij kan alles doen. Jadi mata Tuhan, De ogen van de ini Heer. keuntungannya Tuhan lihat saudara sama saya. Hij kijkt naar jou en die kijkt naar mij. Kadang-kadang mau ambil mau ambil pen nih ya di kantor. Wah ini kayaknya kagak perlu nih nanti ya kan. Af en toe denk je, ik heb een pen nodig. Begitu kita dengar firman Tuhan ini, wih, Tuhan matanya ngeliat nih. De Heer kijkt mee, Tapi kagak ada orang, maar er is niemand. nggak ada yang lihat. Er is niemand die ziet, Tapi mata Tuhan melihat. maar de ogen van de Heer die ziet dat. Inilah keuntungan kita. Dit is ons win. Ons Kenapa? winst. Karena Tuhan tidak mau kita berbuat dosa lagi. De Heer wil niet dat wij dus gaan zondigen. Dan itulah kasih. En dat is zijn liefde. Apa definisi dari kasih? Ya? Karena sekarang tentang kasih Over sudah de liefde dibolak-balik, saudara-saudara. wordt het heen en weer geslingerd. Zaman sekarang sudah dibolak-balik. In deze tegenwoordige tijd heeft het meerdere. Ada satu orang yang tidak mengaku Yesus Kristus Tuhan, Er is iemand die dus Jezus Christus niet erkent, tetapi dia tahu firman-Nya. maar hij weet het woord. Of Ada zij satu weet preacher, er is iemand, prediker, ja, een prediker, dia ke satu kota, die ging naar een stad, dia preken saudara-saudara. die ging preken. Yesus adalah keselamatan. Jezus is mijn redder. Yesus menghapus dosa-dosa manusia. Hij heeft alle zonden van de mensen gewist. Ada satu orang, Er is iemand, dia bilang, lu keluar aja dari sini, jalan, nggak usah ngoceh-ngoceh di sini. ga maar weg, ga maar ergens anders naartoe. Dia bilang begitu. Lu Tuhan Yesus tuh nggak pernah begini, dia bilang begitu. Jezus heeft dit nooit gedaan. Terus dia bilang, yang preachernya bilang, De prediker die zei, Tuhan Yesus datang dari dunia ini untuk dosa-dosa kita, dia bilang. Jezus is gekomen naar de aarde voor onze Yesus zonden. menyelamatkan kita. Hij heeft ons gered. Tapi dia bilang begitu, apa yang saudara perbuat semuanya ini adalah dosa. Dat wat jullie allemaal gedaan hebben, zijn allemaal zonden. Terus nih satu orang katakan begini, kenapa lu justice terus kita? En iemand die zei tegen hem, waarom ga je ons iedere keer veroordelen? Preachernya bilang, gua bukan justice. De prediker die zei van, ik ga Aku jullie niet mengasihi veroordelen. Ik zeg jullie, Saya hanya berbicara itu adalah dosa, dia bilang begitu. ik zeg alleen maar dat het allemaal zonde is. Ya kalau lu bilang dosa berarti lu justice kita. Als je zegt dat het zonde is, dat betekent dat jullie ons gaat veroordelen. Bukan, kata si Nee, preacher. zei de Karena aku prediker, mengasihi lu. omdat ik jullie lief heb. Tuhan Yesus. Akhirnya nih orang yang tidak percaya dia bilang begini. Uiteindelijk die persoon die niet gelooft, die Tuhan zegt, Yesus katakan begini. Jezus zegt, Kasihilah tetanggamu. Jezus zei van, heb je buren lief. Bayangin orang yang nggak percaya pakai firman Tuhan. Uiteindelijk degene die dus niet in hem gelooft, die heeft het
Ingat nggak waktu Tuhan Yesus Kristus lagi puasa 40 hari? Toen Jezus dus 40 dagen aan het vasten was, Iblis pakai firman Tuhan kan? de duivel heeft dus het woord van de Heer ook Yesus gebruikt kata tegen Jezus. mengasihi manusia. Jezus heeft de mens dus lief. Dia bilang lagi, ingat nggak Yohanes 3:16? Denk aan Johannes 3 vers 16. Tuhan Yesus mengasihi. Jezus heeft jullie lief. Akhirnya dia bilang, lu tahu nggak definisi kasih? Weet je wat de definitie van Kenapa ada liefde is? kasih di situ? Waarom is er liefde? Karena Tuhan mengasihi kita. De Heer heeft Manusia ons lief. berbuat dosa. Mensen hebben Jadi gezondigd. karena dosa, Door de kasih zonde. itu ada. Door de zonde is er liefde. Nah, jadi saudara-saudara, Dus uiteindelijk zaman broeders en zusters, sekarang tegenwoordig diputar balik, wordt het woord iedere keer omgedraaid en omgedraaid. Saya tanya, Uiteindelijk, ada nggak gereja pastornya laki sama laki? een kerk waar de pastoor man met man is. Ada? Ja, heb je ook. Hati-hati. Wees voorzichtig. False profeet. Dat False. zijn allemaal valse profeten. Tuhan menciptakan Adam God heeft dan dus John, Adam Adam dan geschapen. Eva. Adam en Eva geschapen. Bukan Adam sama John. Niet Adam en John, maar Adam en Eva. Johnny kena lagi. Aduh, saudara-saudara. Jadi ingat, jangan Dus denk dibolak-balik. eraan. Kita tahu kasih Tuhan. Wij weten van de liefde van de Dia Heer. mengasihi kita. Hij heeft ons Karena lief. dia mau bahwa umatnya tidak binasa. Want hij wil dat zijn volk dus niet verloren gaat. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Tuhan Yesus memberkati. Jezus zegt het Saudara-saudara diberkati oleh firman. Jadi door het woord. jangan lupa Niet vergeten bahwa Yesus ada di dalam hati saudara dat Jezus in jullie dan dia harten zit. bersama saudara. En hij is met Apa jullie. saja saudara lakukan, Alles wat jullie doen, biarlah dia ikut campur, kasih Dat hij dia, dus katakan even- kepada dia. dat hij dus ook zelf mee gaat bemoeien. Zeg het Ceritakan tegen hem. kepada Yesus Kristus. Vertel het hem. Amin. Amen. Haleluya. Halleluja. Yesusku sungguh besar. Mijn Jezus is echt groot. Amin, saudara. Amen, broeders en zusters. Kita naikkan pujian ini satu kali lagi. We gaan dit lied nog een keertje zingen. Karena saya percaya bahwa Tuhan adalah jalan kebenaran dan kehidupan untuk kita. Amin. Want ik weet dat de Heer de weg, de waarheid en het leven is. Yesus Tuhan penolong hidupku. Kau tuntun jalanku di jalanmu. Kau pimpin langkahku melakukan kehendakmu. Yesus Tuhan penolong hidupku. Amin. Kau tuntun jalanku di jalanmu. Kau pimpin langkahku melakukan kehendakmu. Yesus, kau sungguh besar. Amin. Ajak sempurna dan mulia karyamu. Yesus, ku percaya padamu. Kuasamu nyata di hidupku. Yesus Tuhan penolong hidupku.
leidt in ons setiap leven. jalan kami, Alle straten die wij doen. setiap apa yang kami lakukan, Alles Tuhan, wat wij doen, Heer. Engkau tetap bersama kami. U bent altijd met ons. Nyata kuasa-Mu, Tuhan. Het zien Pada we macht. firman-Mu, Tuhan, En uw woord, yang Heer, baru setiap die hari, nieuw is iedere dag. yang selalu meneguhkan kami, Die ons Tuhan, altijd sehingga versterkt. kami terus berjalan di dalam kebenaran-Mu. Zodat we altijd in uw waarheid gaan Terima wandelen. kasih, Tuhan, Dank u wel, Heer. untuk berkat-Mu yang berlimpah-limpah. Voor uw Dan kami zegening. percaya En wij geloven mujizat itu nyata. dat de wonderen echt zijn. Mujizat itu sudah terjadi di dalam De kehidupan wonderen kami, zijn dus te zien in ons keluarga leven. kami, Ons gezin, anak-anak kami, onze kinderen, pekerjaan kami, ons werk. cucu kami, Onze Tuhan. kleinkinderen. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Bahkan di Vader. jalan pelayanan kami, Ook in onze di bediening. dalam nama Tuhan In Yesus de naam van Kristus, Jezus Christus. kami berdua mengucap syukur. We gebeden en Mari gedaan. kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Haleluya. Terima kasih Bapak. Saudara-saudara diberkati. Amin, saudara-saudara. Oleh firman Tuhan. Dit Ingat, woord. Denk eraan. zaman akhir ini, De eindtijd. kalau saudara tidak teguh di dalam, Als jullie dus niet standvastig zijn Kepercayaan in saudara. het woord. saudara akan Jullie zullen verdwaald raken. nyasar. Jullie zullen verdwaald raken. Ingat, Ja, denk eraan. akan terjadi penindisan oleh untuk orang-orang Kristen. Er zal dus een Onderdruk. onderdrukking voor de christenen komen. Amin, saudara-saudara. Amin, broeders en zusters. Pegang terus firman Tuhan. Amin. Houd aan het woord vast. Firman itu ada di dalam hati saudara. Het woord is in jullie Tidak harten. jauh dari mulutmu. Het is niet ver van je Katakan mond. selalu kepada Tuhan. Iedere keer zeg het tegen de Heer. Blessed be the Lord. Amin. Haleluya. Haleluya. Amin. Praise the Lord. Amin. Siapa yang kasih saya? Wah, ini hari one man show. Iya. Haji betul-betul ya. Oke. Untuk We gaan naar de mededeling toe. ya mededeling pertama adalah biasa Punt kita 1. minggu depan Volgende week zondag hebben wij kalau dienst ya jam 10 lagi kembali di sini. om 10 uur hier. Jangan lupa Niet vergeten, bawa hati yang gembira een blijde hart untuk meenemen memuji dan menyembah Tuhan. om Amin. de Heer te loven en te prijzen. Karena kita dengar Want wij zijn, bahwa Tuhan hanya melihat hati saudara. Amin. de Heer kijkt alleen maar naar ons hart. Yang kedua, Punt 2. wih ada yang ulang tahun nih, Olvi and Devano. Het zijn tweejarigen, Alfie en Defano. Mana dia? Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Langsang slave, langsang slave, langsang slave in the gloria, in the gloria, in the gloria. Amin. Amin. Oke. Broeders en zusters, we hebben het woord vandaag gehoord. De Heer zal altijd bij ons zijn, Amin. tot het einde der tijd. Amen. Amin. Dank u wel, Heer, dat u een nieuw levensjaar hebt gegeven aan Stefano, Olfie, en dat u elke dag bij ze was. Amen. En dat elke dag een wonder in hun leven was. Uw zegeningen, hun gezondheid. Ze kunnen zien, ze kunnen lopen. Het is allemaal niet vanzelfsprekend. Dat zijn uw wonderen en uw tekenen in hun leven, Heer. En ook, wij geloven in het nieuwe levensjaar. Zult u ook niet van hun zijde wijken. U zult altijd bij ze zijn. En ze ook weer vervullen met wijsheid en nieuwe kracht. En ze zullen succesvol zijn in hun nieuwe levensjaar. Want de Heer is bij jullie. Amen. Tot aan de einde der tijden. Amen. En wees niet bang, zegt de Heer. Want ik zal bij jullie zijn. Amen. Amen. Ik loop met jullie. Amen. Wees niet bang. Voor niets en niemand. Want ik, de Heer, de schepper van hemel en aarde, Amen. ik hou van jullie. Amen. Amen. En dank u wel, Vader. U bent een geweldige God. Dank u wel voor het woord van vandaag. Amen. In Jezus' naam. Amen. Nog gefeliciteerd. Oké, ik heb net vanmorgen een briefje gekregen van zuster Nana.
2 mensen in een kleine Eliana, die moet geopereerd worden. En de tweede is Karin, is de zus van broeder David, hè? Schoonzus. Schoonzus, Ja. oké, jouw schoonzus. Ja. Wat heeft ze? Kanker, ze hebben slokdarmkanker. Slotdarmkanker. En als het aansluit, als het Jezus met zijn heilige hand overzegen, dan krijg je een operatie, een hele zware operatie, omdat het dicht bij de hart is. Dus ik hoop vanuit dat Jezus zo gewillig mogen zijn. Amen, oké. Amen. We gaan zo bidden voor hem, ja? Oké. Mari kita naikkan pujian ini. Laten we dit lied Ik nodig zingen. u om op te staan. Ik nodig u. Namanya How great is our God? Sing with me, how great is our God? We always sing, how great is our God? Sing how great is our God. Name above all names, Jesus' name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing, and my heart will sing how great
Vader in de hemel, Kami telah mendengar firman-Mu. we hebben uw woord gehoord. Engkau telah mengurapi kami kembali dengan U heeft ons penyembahan. gezalfd weer. Bahkan Engkau telah memberkati kami kembali, U Tuhan. heeft ons Terima zelfs kasih. weer gezegend. Kami percaya dari hari Minggu ini, En wij geloven vanaf deze zondag, Senin, maandag, Selasa, dinsdag, Rabu, woensdag, Kamis, donderdag, Jumat, vrijdag, Sabtu, zaterdag, Minggu, zondag. setiap hari Iedere dag. Tuhan bersama aku. Jezus is met ons. Bahkan berkat-Mu yang tidak habis-habisnya, En de Tuhan. zegeningen die oneindig zijn. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Terpujilah nama-Mu. Het is uw naam. Kemuliaan kami kembalikan kepadamu Tuhan. De heerlijkheid geven we terug naar u Itu kami toe. membawa nama Eliana Tuhan, We nemen de naam van Oriana mee. cucu dari Ibu Lian, De kleindochter van di mana ada pendarahan di usus Tuhan. Er is dus een bloeding in de darm. Bapa, Vader, Engkau melihat, u ziet bahkan Engkau bekerja Bapa. en u werkt ook, Dan kami Vader. berdoa di dalam nama Tuhan Yesus En daarom bidden wij in Kristus. de naam van Jezus Kami Christus. serahkan Eliana di dalam tangan-Mu, Wij leggen Oriana in uw karena handen. di dalam tangan-Mu penuh dengan mujizat, Want in uw handen zit vol met dengan wonderen. kesembuhan Tuhan. Met genezing, Heer. Biarlah Kau pakai anak ini Tuhan, Gebruik dit kind. seperti Engkau memakai Ayub Bapa. Net als dat u op heeft gebruikt. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van Jezus Bahkan Christus. kami tidak lupa membawa nama dari Suster Karin, En we gaan ook zuster Karin de naam meenemen. schoonzus dari Broeder David. Dat is de schoonzus van onze broeder David. Tuhan, kami tidak mengenal dia, Wij kennen haar niet, Heer. tapi Engkau mengenal Suster Karin, Maar Tuhan. u kent deze zuster Karin. Kesakitannya Suster Karin, Alles wat haar dus bahkan penyakit dari Suster Karin, haar Tuhan. ziekte, Heer. Kami juga serahkan kepadamu Bapa. Wij geven dat aan u. We leggen Tuhan, het in uw handen. Heer. cabut sakit ini Tuhan. Dat u dus ook haar Sehingga gaat mujizat genezen. terjadi di dalam Dat er kehidupan wonderen Suster zullen gaan Karin, Tuhan. gebeuren bij zuster Bukan hanya Karin. di Suster Karin, Niet alleen maar tetapi zuster di Karin. sekelilingnya Tuhan. Maar ook de mensen van de Teman-temannya heen. melihat Ja, vrienden kunnen bahwa gaan zien. Allahku dahsyat, Yesusku hidup. Tuhan Yesus Kristus, Onze Jezus kami berdoa dan mengucap syukur. Wij danken u. Tuhan, tiba saatnya kami menerima berkat daripadamu. Het komt nu de tijd dat wij uw zegeningen gaan Mari ontvangen. kita angkat tangan. Laten we onze beide handen Kita opheffen. Karena begitu besar kasih Bapa Zo groot is de liefde van onze dan Vader. kasih Yesus Kristus En de Tuhan. liefde van Jezus Christus. Bersama persekutuan Roh Kudus yang Met manis de Heilige Geest. terus menyertai saudara dan saya Is met u en met mij. sampai akhir waktumu, Tot de eindtijd van u. Heer. sampai Tuhan Yesus datang Tot de kembali. Heer Jezus terugkomt. Diberkatilah pernikahanmu, Gezegend zijn diberkatilah anak-anak dan cucumu, bahkan menantumu, de kinderen, kleinkinderen, de schoonkinderen. bahkan mereka yang masih belum mempunyai teman hidup. En degene die er nog geen partner Tuhan hebben. kirimkan teman hidup De Heer zal jullie sehingga dus mereka partner hidup geven. berbahagia dan sukacita Zodat we dan duka blijdschap en kunnen gaan leven. di dalam nama Tuhan Yesus In de naam Kristus. van Jezus Bahkan Christus. diberkatilah pekerjaanmu, Verzekerd is uw werk. diberkatilah usahamu, Verzekerd is uw dan business. diberkatilah kesehatanmu. Zeker zijn uw zorg. Bahkan Tuhan tidak lupa untuk memberkati keuanganmu. En de Heer zal uw Dalam nama Tuhan financiën Yesus gaan Kristus. zegenen. In de naam van Mari kita Jezus katakan Christus. bersama-sama. Laten we samen zeggen. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Allah dahsyat.